بسیار شناخته شده هست، این افتخار رو داده امروز جزو سخنرانای ما هست. Wir haben auch einige Aufrufe. Wir haben von Nazanin Afshinjan, Mariam Namazi und Shaparek Shajarizadeh und eine Frau aus dem Iran. Wir fangen jetzt unser Programm an mit diesem Videoclip aus dem Iran. Eine Frau hat diese Veranstaltung ein Statement geschickt. ما رو با یه پیامی شروع میکنیم که یک خانم از ایران فرستاده، صورتش نشون نمیده ولی ما زیرنویس انگلیسی هم نوشتیم. Wir fangen an. صدای من رو از زندان به بزرگی من یک زن هستم. در سرزمین زندگی میکنم که جمهوری اسلامی بر آن حاکم است. یک زنم. صدای من را از زندانی به بزرگی سرزمین ایران میشنوید. من یک زن هستم. در سرزمین زندگی میکنم که جمهوری اسلامی بر آن حاکم است. حکومتی زن‌ستیز است که انسان بودن را مشروط بودن میداند. در محیط‌های کاری و ادارات تنها موجودی هستم که برای معرفیش فقط از نام خانوادگیم استفاده و نوشته می شود. زیرا دانستن نامم هم گناه است. من هیچگاه نمی توانم لمس آفتاب را بر روی موهایم حس کنم، زیرا در چارچوب جمهوری اسلامی زندگی می کنم. حکومتی که یدکش نامش زن‌ستیزی است و بدون آن هویتی ندارد. هویت زنان را گرفت و به خود داد. دلم پر می کشد برای پوشیدن لباس‌های رنگارنگ، برای شانه زدن موهایم در باد، اما هیچگاه نمیتوانم این نیازهایم که اکنون به آرزو بدل شده‌اند را برآورده کنم، زیرا حکومت تمام انتخابهایم را با چادر سیاه و اسید خط زده. از دید آنها زن یک اسیر است، یک برده که صاحبانش به جای تصمیم میگیرند. من نمیتوانم بدون اجازه پدرم عاشق شوم و تشکیل خانواده دهم و پس از آن در تمام موارد اجازه همسرم لازم است. از دست مردی به مرد دیگر سپرده می شدم. تمام سهم من از زنده بودن نیمی از حقوق مردان است، چون از دیدگاه قوانین واپسگرا زن تنها است و از همه حق و حقوق بشریت فقط اجازه داشتن نیمی از همه را دارد یا هیچ. زن بودن در این حکومت به معنای واقعی یعنی جرم. اگر به من تجاوز شود، من به جای متجاوز میشم و از متجاوز تجلیل، همانقدر که زن هستم برای محکوم کردن کافی است. من یک زنم. فرزندم را در شکم ماه از خون خود پروردم و به او جان بخشیدم. از درد جانکاه زانمان نام خانواده را بر او گذاشتم. در غیر این صورت فرزندم بی‌هویت می‌ماند. و در آخر هم حق حضانت فرزند همیشه نه تنها با پدر بلکه با تمام مردان خانواده است. آزادی من را میگیرند که نتوانم کودکان آزاده پرورش دهم. برای این حکومت دیکتاتوری چه چیز بهتر از انسان‌هایی که از تولد طعم آزادی را نچشند، زیرا در آغوش یک کسی پرورش یافتند. آرزو داشتم بتوانم همراه با صدایم هم به شما نشان دهم و بگویم این منم، کسی که این همه از تبعیض رنج کشیده، اما در طول حیات حکومتی متولد شدم که اگر صدای اعتراضم را بشنود، چهره‌ام را ببیند، اگر هویتم را بشناسد، مرا زندان خواهد کرد، حبس‌های طولانی، شکنجه و در آخر خودکشی خواهم شد. داستان زندگی یک زن در حکومت جمهوری اسلامی به اینجا ختم نخواهد شد. بعد از مرگ نیز همچنان سایه تبعیض بر سرم خواهد ماند. بر روی اعلامیه مرگم به جای چهره‌ام گل سیاه می‌گذارم و یا لکه‌ای سیاه، جای خالی. جرم من زن بودن است، اما قبل از زن بودن من یک انسانم.
danke. الان رنا احمد سخنرانی میکنه. رنا را در کنفرانس 2 سال قبل هم داشتیم. از کشور عربستان سعودی هست و فرار کرده از اونجا و در آلمان به چهره شناخته شده است. یک کتاب نوشته زنان در سرزمین من حق رویا کردن هم ندارند. بسیار چهره شناخته شده در Alman. Wir haben heute hier Rana Ahmad. Sie kommt aus Saudi-Arabien. Sie ist sehr bekannt jetzt in Deutschland und europaweit. Sie hat ein Buch geschrieben und es ist sehr gut, dass Rana hier ist. Bitte Rana. Sehr gerne. Ja? Du kannst auch hier. Das ist besser. Sehr geehrte meine Herren, vielen Dank für diese Einladung. Ich bin sehr stolz, auf diese Veranstaltung zu sein mit den ganzen Aktivisten aus Iran. Sie sind sehr stark, mutig. Ich sage immer in meiner Social Media, dass wir können viel von Frauen, von iranischen Frauen lernen. Sie sind sehr mutig, sie sind sehr aktiv und sie machen so viel von Frauenrecht im Iran. Warum ich als Rana Ahmad gegen Hijab, gegen die Vollversteigerung, für mich das ist die Symbol für Ungleichheit für Frauen. Wir sind nicht gleich wie Männer, deshalb müssen wir die Vollversteigerung tragen. Wir sind nicht gleich wie die Männer, deshalb sollen wir als Frauen immer diese Sorge haben, immer, dass wir als Second Mensch, für mich das bedeutet Hijab, für mich das bedeutet die Vollversteigerung. Warum darf ich nicht als Frau in meiner Körper einfach in die Straße laufen ohne diese Kleidung? Ich verstehe das nicht. Ich hoffe, dass wir können in Zukunft in die ganze muslimische Land diese Vollversteigerung verboten machen und auch in Europa. Ich hoffe, dass in Zukunft, dass die Frauen im Iran haben die Recht und sie sind frei endlich. Nach all dieser Zeit, nach diesen langen Jahren vom Kämpfen, die Lösung wird da wirklich ein säkularer Land am Ende. Dass wir respektieren alle. Die Menschen, sie wollen Religion glauben und die Menschen, sie wollen nicht diese Religion glauben. Momentan, ich bin ein bisschen optimistisch, weil ich sehe, wie feministische Bewegung in die ganzen muslimischen und arabischen Länder hat angefangen. Ich glaube, jetzt können nicht mehr lügen um uns und sagen, die Frauen müssen immer verheiratet sein, müssen immer mit der Familie bleiben, müssen immer versteuert sein. Das jetzt, ich glaube, geht nicht. In 2019, wir können lesen, in 2019, wir können unser Leben entscheiden. Ich fühle traurig, wenn ich sehe Frauen im Gefängnis oder unter Druck von der Familie und von der Regierung. Ich glaube, niemand kann vorstellen, wie mutig sind wir. Wie mutig können wir viel in diesem Leben erreichen. Wie mutig die Frauen vom Iran sind. Ich sage immer in meiner Snapchat, dass ich benutze das immer von Frauen in die arabische Land. Sollen wir immer von Frauen im Iran lernen, wie kämpfen sie, wie stark sie, echt zu sein und wirklich muss man das am Ende sagen. Dass ich hoffe, dass in diese muslimische Land, diese feministische Bewegung, wir sollen am Ende zusammenarbeiten. Das geht nicht als Frauen immer unter Druck zu sein. Immer muss jemand für mich entscheiden, von meiner Familie. Immer die Regierung kontrollieren unser Leben. Warum? Ich habe mein Gehirn, ich kann denken, ich kann lesen, ich kann arbeiten, ich kann studieren. Und ich glaube in die Frauen und ich glaube in die iranische Frauen. Vielen Dank. Es ist sehr kurz, sage ich, für unser Publikum und auch, das wir schon übersagen in Iran.
رنا میگه که زنان ایران خیلی شجاع هستن، ما از اونا یاد میگیریم. اونا حجاب، رنا میگه سمبل بی‌حقوقی ماست، نشون میده که ما با مردا برابر نیستیم. در تمام کشورهای اسلامی حجاب رو به زور سر زنا میکنن. ما میخوایم توی جامعه هر کس مذهب خودش رو داشته باشه یا مذهب نداشته باشه. بعد میگه من خیلی امیدوار هستم به خاطر یه جنبش فمینیستی در کشورهای اسلام زده و عرب زبان وجود داره. بعد میگه ما الان در سال 2019 زندگی میکنیم، دیگه نمیترسیم، ما میتونیم خودمون راجع به زندگی خودمون تصمیم بگیریم، شجاع هستیم، ما زنها از کشورهای اسلام زده. و یه بار دیگه میگه که به شجاعت زنان در ایران درود میفرستم. ما باید با هم دیگه همکاری کنیم و باید زندگیمون رو اونجوری عوض کنیم که دیگه دولت‌ها راجع به زندگیامون تصمیم نگیرن. سخنران بعدی ما شیرین هست. kommt aus Kurdistan, aus dem Irak. Und hat angefangen Islam kritisieren. War im Gefängnis, arme Ahmed, als 14 Jahre alt war. Und ist jetzt in Deutschland auch sehr bekannte Person. Şirin ist ein sehr erfolgreicher Blogger und macht sehr viel auch in Deutschland. Wir sind sehr glücklich, Ahmed hier ist. auf پرسش شیرین 14 سالش بود توی کردستان عراق شروع میکنه انتقاد کنه و یک دوست ما اینجا هست که وقتی تو کردستان عراق بوده گفت شنیدم احمد رو بردن زندان. بلند شد. war in Kurdistan, Irak und hat gesehen, als Ahmad in Kurdistan im Gefängnis war und hat gehört, auch ein junger Mensch kritisiert Islam und jetzt im Gefängnis. Das war so gesagt. از وقتی که اومده آلمان خیلی فعاله و خیلی اکتیو هست و خیلی الان شناخته شده هست. میخواد یک کتاب هم بنویسه ولی یکی از نیروهای خیلی خوب در دفاع از به اصطلاح آزادی بیان در کشور آلمان و خیلی هم علیه راست‌ها و اینا فعالیت میکنه. Danke Ahmad. Jetzt du kannst hier kommen ins Essen. Meine Oma ist 80 und trägt nie ein Kopftuch. Meine Schwester ist 25 und trägt immer eins. Es ist verrückt, dass die Uhren sich anscheinend drehen. Dabei findet der Mann meine Schwester sie ohne Kopftuch schonen. Aber meine Schwester will eine Bier darauf raus. Das Kopftuch ist nämlich nicht nur ein Kleidungsstück. Es ist auch nicht einfach ein Symbol von uns davor, ein Muslim zu sein. Das Kopftuch steht für die frauenfeindliche Sexualmoral der Scharia. Ich verstehe nicht, warum meine Schwester sich das freiwillig antut. Ich verstehe noch weniger, warum muslimische Frauen in Europa das machen. Und am allerwenigsten verstehe ich, warum einige Frauen es ausgerechnet als Ausdruck von Feminismus sehen. Ich empfinde es als einen Schlag ins Gesicht aller Frauen, die zum Beispiel in islamischen Ländern wie Saudi-Arabien und Iran gezwungen werden, sich zu verhüllen. Aber natürlich haben sie das Recht dazu, sich zu einer frauenfeindlichen Moral zu bekennen. Auch wenn ich diese Haltung völlig falsch finde. Und das gilt meiner Meinung nach für jede Form der Hülle, egal wie extrem es ist. Denn ich finde es falsch, einer erwachsenen Person vorzuschreiben, was sie zu denken oder anzuziehen hat. Und es ist für mich genauso verkehrt, einem Menschen vorzuschreiben, etwas auszuziehen. Die Freiheit hat für mich aber Grenzen. Zum Beispiel, wenn es um Sicherheit geht. Menschen müssen in bestimmter Situation ihre Gesichter zeigen. Und wenn Menschen in Positionen sind, wo sie zur Neutralität verpflichtet sind, sollten sie ihre politische und religiöse Meinung
nicht öffentlich zur Schau stellen. Und das gilt ganz besonders, wenn sie mit Kindern zu tun haben. Denn Kinder haben das Recht, sich eigene Meinung zu bilden. Kinder müssen deshalb in Kindergarten und Schulen einen Raum finden, wo sie sich ganz frei, ohne Druck bilden können. Dafür muss das Personal neutral bleiben. In Schulen und Kindergarten hat Verschleierung deshalb genauso wenig zu suchen wie Parteiwerbung. Zur Religionsfreiheit gehört nämlich auch das Recht, sich gegen Religion zu entscheiden oder sich frei zu entscheiden, wie man die Religion leben will. Und vor einer freien Entscheidung brauchen Kinder bis zur Religionsfreiheit Freiraum. Ich weiß aus Erfahrung, wie schwer als Kind streng bildliche Eltern es, sich frei zu entscheiden. Der Druck ist unfassbar. Und nicht nur durch die Eltern, auch Mitschülerinnen und Mitschüler üben oft starke Zwang aus. Kopftuchverbot in Kindergarten und Schulen bis zu das 14. Lebensjahr gibt Töchter muslimischer Eltern dringend notwendige Schutz und Freiraum. Ich wünsche mir eine offene und auch tolerante Gesellschaft, aber es gibt Grenzen der Toleranz. Und die gilt für mich da, wo Kinder betroffen sind. Es gibt einen schönen Spruch. Religion ist wie ein Penis. Man kann viel Spaß damit haben, aber man sollte ihn nicht in der Öffentlichkeit zeigen oder Kinder damit. Deshalb Kopftücher, Kreuz und Kippe haben bei Schulkindern des 14. Jahr nichts zu suchen. Vielleicht kann man die Uhren damit wieder ein Stück nach vorne drehen, sodass Enkeltöchter freier werden als ihre Omas und nicht umgekehrt. sehr gut. خیلی کوتاه میگم گفت که مادر بزرگ من حجاب نداشت ولی خواهرم خودش تصمیم گرفت. میگه من نمیفهمم بعضی از زنهای جوان چرا تصمیم میگیرن حجاب داشته باشن، به ویژه نمیفهمم چرا در اروپا بعضیا یا فمینیست‌ها چرا دفاع میکنن از حجاب. و داره میگه که حجاب سمبل مرد سالاریه و بیشتر در مورد حقوق بچه‌ها حرف زد که باید نوترال باشن و تو مدارس بدون فشار و اینا مثلا بتونن عقیده خودشون رو داشته باشن و از ممنوعیت حجاب کودکان دفاع کرد و گفت که مذهب در این حال باید آزادی باشه، مذهب رو نقد کنیم یا ازش دست بکشیم و گفت تمام سمبول‌های مذهبی باید تو مدارس ممنوع بشه و علایق مذهبی باید مثلا از مدارس کنار گذاشته بشه و آرزو کرد برای جامعه آزاد و خوب برای همگان. نه دیگه نمیخوام. Wir haben jetzt Mariam Namaz hat ein Statement geschickt und ja auf Englisch. Mariam Namaz. Of course, at the very best, using this sort of language is deceptive. When discussing the veil, very often it's framed within a rights context. You know, it's a woman's right to choose. It's her right to dress however she wants. And of course, at the very best, using this sort of language is deceptive because a woman might submit to wearing a veil, she might comply with religious regulations and wear the veil, but there is no free choice involved, you know. And the other point that's important to make is that the Islamists use rights language in order to keep women in their place and to restrict women's rights and control and police their bodies. So in fact, if we talk about rights
when we talk about the veil, it's the rights of the Islamists, it's the rights of the patriarch, it's the rights of the male guardian, in fact, to impose these restrictions on women, to erase them from the public space, to control their sexuality and their bodies. Women know their place, which is one that is quiet, not seen, and not heard in the public space. So, you know, I think when we're speaking about the issue of the veil, it's really important to put it in that context. It's not a choice. Even though some women might comply and some women might submit. Using rights language is like saying foot binding, for example, the practice in China where women had their feet broken so that, and then, you know, restricted in shoes as a way of preventing them from moving too far away from their male guardians. If the veil is a right of choice, then foot binding is just another footwear, you know. So I think it's important when we're discussing this issue to say that yes, we understand there's huge amounts of xenophobia, anti-Muslim bigotry, you know, and it's important that women and men are defended irrespective of their background and beliefs, but that's not the same with defending the veil. I think if you actually want to defend women and their rights, whatever their backgrounds, we have to be able to criticize the veil, criticize religious restrictions on women's rights and movement. This is a women's rights issue. It is the duty of every secularist, every feminist, every humanist in this day and age to stand with women against the veil, particularly against compulsory veiling rules, stand with women in Iran who are facing decades-long imprisonment for transgressing veiling rules in Iran, women in Saudi Arabia who are wearing their abayas inside and out as a protest to veiling rules, to women in Turkey, to women in Algeria, to women in Iraq, Afghanistan, and of course in the heart of Europe. You know, it is our duty, each and every one of our duty, to stand up against the veil, defend people unequivocally, but at the same time reject and challenge religious impositions on women's bodies. This is the feminist fight of this century. The fight against the veil is a fight for women's equality, for women's liberation. It's the fight that every feminist, secularist, humanist has to be involved in. It's our duty to be involved in this fight, defending people irrespective of their background and beliefs, but unequivocally challenging tools that religion uses in order to control women, to police their bodies, to silence women, and to erase them from the public space. Thank you. Alle haben verstanden. Also, man braucht nicht übersetzen, weil ich habe nur nichts verstanden. گفتم همه فهمیدن دیگه ترجمه نمیخواستم خودم. Okay, wir machen weiter. Wurud kommt aus Kerdin, خیلی شهر مذهبی und ist auch jetzt sehr aktiv. Im Irak gibt es eine Revolution. Wurud ist sehr glücklich über diese Revolution und sehr aktiv ist auch jetzt von hier. خیلی مهمه برای من به خاطر اینکه شما 2 سال قبلم دیدید ورود نمیتونست اصلا راحت راه بره و پزشکان آلمان قطع امید کرده بودن میگفتن تو دیگه نمیتونی راه بری. ورود گفت میتونم، ایستاد و راه رفت. في يوم 27 ديسمبر 2011 تسلق شاب عقيدة موحد صندوق الكابلات في شارع الثورة بطهران وخلعت حجابها أمام حشد كبير من الناس. ما فعلته هذه الشابة كان نقطة تحول في الحركة ضد الحجاب الإجباري. نعلن هنا يوم 27 كانون الأول يوما عالميا ضد الحجاب الإجباري.
الحجاب هو أساس انعدام حقوق المرأة ورمز الإسلام السياسي. الحجاب هو رمز الفصل العنصري بين الجنسين والتمييز الصارخ ضد مئات الملايين من النساء في إيران والسعودية والعراق وأفغانستان واليمن والصومال وفي العديد من البلدان الأخرى في العالم. يجب حظر الحجاب الإجباري وحجاب الأطفال والبرقع في جميع دول العالم. ندعو المدافعين عن حقوق المرأة في يوم 27 كانون الأول إلى نشاط ضد الحجاب الإجباري ولفت انتباه العالم إلى انحدار الحقوق والتمييز الذي تتعرض لهما النساء والفتيات. عاشت حركة تحرير المرأة، عاشت الحرية والمساواة. بیش از 12 سال پیش توی زندگی من یک سونامی بزرگ اومد و دختر منو از توی خونم دزدید. من اون موقع با خانواده های زندانی آشنا شدم، با دوستها، با خانواده فراموش، با خانواده زنانی که در زندان، یعنی بند زنان اوین و همچنین بعدش قرچک برامین، کهریزک دوم، وارد این خانواده ها شدم. نزدیک 5 سال قبل دخترم اعدام شد و بعد اعدام او وارد خانواده هایی شدن که عزیزانشون اعدام شدن. درد قبلی، درد زنان زندانی کم بود، درد اعدام هم اضافه شد و قلب من طاقت دیگه نداشت. نمیتونستم ساکت باشم و نمیتونستم در ایران بمونم. فرار کردم و اینجا غریبم. من ایام غربت رو با کارهای هنری سر میکنم چون زبان خوب یاد نمیگیرم. امروز میخونم، معلم بهم یاد میده، حفظ میکنم، 50 بار میخونم، فردا یادم میده. آخر هفته، شنبه و یک شنبه که تعطیله، تمام درسای هفته یادم میده. من زبان رو ممکنه 100 سال دیگم یاد نگیرم، اما تمام با تهرانه. من نمیتونم فراموش کنم خانواده هایی رو که دیدم، نمیتونم فراموش بکنم جوانانی رو که الان در زندان هستن. برای همین چوب از توی خیابون پیدا میکنم. تو برلین خیلی زیاده، چوبای مختلف. بعد اوایل با چاقوی آشپزخونه شروع کردم به تراشیدن و الان به لطف حسام یوسفی که خیلیاتون میشناسین که یه شب اومد خونمون و گفت که شروع بذار از آمازون برات اقلاً چاقوی چوب تراشی سفارش بدم. یه خورده برای من وسیله سفارش داد چون من حتی این کارم ازم برنمیاد. ساعتها میشینم و به یاد کسانی که هستم مجسمه هاشون رو میسازم. مجسمه هایی که صورت ندارن چون همه مادران یه شکلن. من مادر با مادر شما هیچ فرقی نداریم، ما فقط یک قلب داریم. بنابراین دلم میخواد از فرنگیس مظلوم، مرسی مینا، فرنگیس مظلوم پسرش کافره مثل این پسرمون که امیدوارم یاد بگیره. دلم میخواد
میگم عزیز دلم، ما باید جهانی رو بسازیم که خواهر تو که انتخاب کرده حجاب داشته باشه در کنار کسانی که حجاب رو دوست ندارن. توی کافر بتونی در کنار یک مذهبی حتی زندگی کنی، چون همه اینا به خاطر ارتباط ما آدم ها با همه. هیچ مرزی نباید قائل باشیم برای اینکه من از تو جدا بشم یا تو از من جدا بشی. پسر فرنگیس کافره، اما فرنگیس مذهبیه. جنگید برای پسرش، زندانیش کردن، شرم نکردن، داروی قلبیش رو ندادن. بعد از نزدیک 3 ماه چند روز پیش آزاد شد و وقتی که آزاد شد عکسش رو همه دیدیم. نشانی از شادی در صورتش دیدیم؟ نبود، پر از اندوه بود. من میخوام درباره هم حرف بزنم. زنی که بی‌نظیره، نمیگم کم نظیر، میگم بی‌نظیره. زنی که زیر تابوت پسرش رفت چون شبانه دفنش کردن. فرصت این که بچه فک و فامیلش رو صدا بزنه برای دفن یه پسرش، فرصت بهش ندادن. زیر نگاه مأمورین امنیتی شبانه دفن کردن این پسر. از اون سال آشورای 88 تا حالا این زن یک لحظه ساکت نبوده، یک لحظه نایستاده و من با این زن سفرها رفتم. الان حکم زندان بهش دادم و من با تمام وجودم مخالفم با این حکم. این زن یک مادر دادخواهه مثل همه دادخواهان و من به نمایندگی از تمام دادخواهانی که به من وکالت دادن اعتراض خودم رو از کیلومترها دورتر از خاک وطنم اعلام میکنم. شهناز یک زن مبارز و دادخواهه که تنها داره. چرا پسر من که با دست خالی در خیابان‌های تهران اعتراض میکرد گلوله کشته شد؟ چه کسی دستور چه کسی اون ماشه رو چکوند؟ من مجسمه‌شو ساختم، نشونتون میدم. نمیخوام سرتون درد بیارم. یه تیکه سنگ، یه سوشیال آربایتر، یه زن مهربان که دیده بود کارای چوبی منو نشونش میدادم، با سنگ هم امتحان کن. و من به محض اینی که اون سنگ به دستم رسید دست آرش رو دیدم. موقعی که با سوهان این سنگ رو من میساییدم و تراش میدادم تماما یاد آرش بودم. آرشی که اومد خونه ما. شوهرم براش کار پیدا کرد چون آرش و گلرخ بیکار شده بودن، اجاره خونه‌شون رو نمیتونستن بدن. شوهرم به دوستش گفته بود که این پسر داشته باش، ازش کار نکش و بهش حقوق بده. اما آرش پسر عزیز همه ما دادخواهان یک روز سر اون کار رفت. فرداش اومد خونه من گفت مامان شوری خجالت میکشم که کار نکنم و بهم حقوق بدن و اگر بخوام کار بکنم دستم یاری نمیده. همون دستی که برک رفت زندان دچار سرطان شد. آرش عزیز ما، پسر نازنین ما، دانشجو بود. از دانشگاه بیرونش کردن. موقعی دستگیری مادرش رو بهش ضربه زدن، مادرش رو ازش گرفتن، حتی خانوادش رو علیه آرش شوراندن و گفتن به خاطر فعالیت‌ها و افکار تو بود که مادر ما مرد. میدونین خانواده ها وقتی تحت فشار هستن عقلشون رو گم میکنن. نشانه دعوا تیرهایی که باید بزنن به هدف که حکومته رو به اون ور نمیزنن، مقصر رو از درون خودشون میخوان پیدا بکنن. ما دوباره رفت زندان، سرطانش عود کرد، بالا گرفت. چند روز پیش بود من با گلرخ حرف زدم. گلرخ گفت که دستش ملاقاتش گفت دستش ورم داره و هفته قبل با سعید شیرزاد حرف زدم. گفتم سلام منو به آرش برسون. آرش عزیز دست طوره. گفت دستش 10 برابر این حرف
دستهاش 10 برابر دست معمولیه، بنفش و سیاه شده، حرکت نداره، فقط 1-2 تا از انگشتاش حرکت بسیار اندکی داره و این بی‌انصافا دکتر نمیبرنش، دارو بهش نمیدن، آرش نمیتونه غذای جامد بخوره، حتی 1 دونه برنج باید حتما چنان له بشه تا بتونه از گلوش بره پایین، بازم بالا میاره. و میدونین این مراقبت ها رو از آرش کرد زانیار و لقمان مرادی نیستن. بیش از 1 سال اعدامشون کردن، بیش از 1 ساله که جنازه هاشون به خانواده هاشون تحویل نشده. من از شما میخوام که درمان آرش رو جز دستور کارتون قرار بدیم. از شیوا و محبوبی عزیزم، از پریسا، از شما، از کسانی که با نهادهای بین‌المللی در ارتباط هستین، عاجزانه و مادرانه تقاضا دارم درباره آرش حرف بزنیم، درباره شهناز حرف بزنیم، فشار بیاریم به دولت ایران. این فشارها شاید کمک میکنه. چرا نمیکنه؟ من این دست آرشه. هر لحظه که خطی انداختم روش، دستمو گذاشتم روش، وقتی که زیر آب میشستمش حس میکردم دستای آرش رو دارم درمان میکنم. عزیزم، سرطان بره از وجودت. من اینو به پریسا و به شیوا در هلند برنامه‌ای داشته باشم. ازتون میخوام که اینو با فشار فراوان، با اصرار فراوان به اون مسئولینی که ملاقات میکنین بدین و ازشون بخواین فوراً کاری بکنن که آرش بتونه بره بیمارستان، که بتونه دارو بگیره. مردم، هر بیماری مستحق این هست، شایسته این هست که دارو بهش برسه. غیر از اینه مسئولیت مال شماست. من این مادرایی رو که درست کردم اینجا میچینم، بعد از برنامه همه عزیزان بیاین نگاه کنیم. اسمشون رو روش نوشتم، بعضیشون رو میشناسیم، میتونین متوجه بشین که کی هستن. ولی حتی اگر اسمها نباشه، ما میگیم همه مادران دادخواه بدون صورتن، همه یه شکلن، همشون یه قلب دارن، مثل عکسشون قلبه تو دستشونه، بچه‌هاشون قلباشونن و اونا رو مثل تارو دستشون گرفتن و میگن بچه‌های ما، پاره‌های تن ما رو شما کشتید. مادران دادخواه رو بزرگ ببینید، مبارزه‌شون خط مقدمه. ازتون میخوام توی مدیاهاتون، فیسبوکاتون همیشه ازشون یاد کنید، از اون مادرایی که مثل فرنگیس مظلوم با اندوه تمام از زندان بیرون و ناچارن با یک دسته گل بایستن، ازشون عکس میندازن، اما چیزی که از اون عکس ما احساس میکنیم فقط رنج، فقط غمه و فقط درده. الهی که من قربون همتون برم، حتی یک قدمتون یک قدمه. من میخوام خیلی سخت حرف زدم. هر وقت این مادرها رو میبینم واقعا اصلا نمیشه خودتو کنترل کنی. من فکر کنم ما در مورد زندانیان سیاسی حرف میزنیم، ولی من هر وقت شعله رو میبینم
در شعله تمام مادرها رو می‌بینم. مادر خودم رو که می‌مدم زندان، مادر سعید زینالی، مادر آرش رو که حتی نتونست بچه‌ش رو ببینه، نمیتونه پیشش باشه، مادر سعید شیرزاد رو که حتی نتونست بچه‌ش رو ببینه، برای دهه 60 رو که گفت 7 سال رفتم دم زندان، آخرش به جای اینکه بچه‌م رو بغل کنم لباسای خونینش رو بهم دادن که گفتن اعلام شده. ببخشید من واقعا به مادرها که میرسه نمیتونم خودم کنترل کنم. این مادرها میگیم در مورد آرژانتین حرف میزنیم، به مادرای میدان مایو. یه زمانی که جمهوری اسلامی سرنگون بشه، این مادرای پاکلاله، مادران میدان انقلاب، اینها هستن که بعد دیگه به تاریخ اضافه میکنن. و شما شاید نمیدونیم روحیه، شما گفتیم آرش و آرش ها رو، و شاید ما میدونیم که واقعا به محکم باور کنیم وقتی که باشون صحبت میکنیم، واسه اینه میگم شکنجهگرانشون رو مستحصل کردن، نمیدونم باشون چیکار بکنن، بهشون دارو نمیشون میکنن، ولی هنوز به سنگینی واقعا اینه، به قدرت اینه. چیزی که میخوام بگم، داستان این مادرها رو شعله خوشحالم که هر جا میره در موردشون صحبت میکنه، ولی مادرای خیلی هستن که هنوز نتونستن داستاناشون رو بگن. و من فکر میکنم این مادرها بخش عظیمی از جنبش علیه جمهوری اسلامی هستن، از جنبش دادخواهی هستن. و من به سمت خودم در کمیته و فعالین و پریسا قول میدیم که هرگز نذاریم صدای این مادرها خاموش بشه و هرگز نذاریم آرش ها از بین برن. خیلی ممنون. من فقط کوتاه اینجا یه چیزی بگم، بیشتر وقت نگیرم. توی گزارش عرصه زندانیان سیاسی گفتم خانواده ها امروز در قدم به صف اول جنبش برای آزادی زندانی سیاسی و آزادی بیان هستند. شعله پاکروان رو داریم اینجا از مادران و افتخار دارم که اینجا اعلام کنم در همین سالن الان خانواده زندانی سیاسی نشسته که صدای زندانی سیاسی در ایران بوده و با این مبارزه که تا همین حالا کرده تونسته تاثیرات بسزایی برای مثلا فرد خانواده زندانی سیاسی خودش انجام بده. زنده باد آزادی، زنده باد انسان. ist die Mutter von Egbari, haben wir auch gesagt. Und sie ist jetzt eine sehr wichtige Person im Kampf gegen Todesstrafe im Iran. Und sie hat sehr viel Kontakt mit Menschen im Iran und hat heute über 2-3 Schicksale gesprochen. Und hat auch, also sie versucht auch in verschiedenen Veranstaltungen teilnehmen und ist ein Gesicht gegen Todesstrafe. ما برنامه رو ادامه میدیم. من فقط اینجا میخوام بگم که اینجا مجسمه هایی که خانم پاک خودش درست کرده تو خونه هست. اگه خواستید برید عکس بگیرید و خانم پاک امشب هم اینجا هستن اگه خواستید بعدن صحبت و اینا باشون بکنید. من میخوام اینجا در این حال بگم که تمام برنامه هایی که سازمان میدیم و فعالیت های شخص خودم پول اجین هست و میخوام از شما بخوام حتما کمک مالی کنید. الان برنامه رو ادامه میدیم ولی 2 نفر تو سالن از جمله سهیلا خسروی عزیز و یه نفر دیگه میگردن و از همه شما و آمریکا هم میشه گفتید به به مینا خیلی خوبید، خواهش میکنم کمک کنید چون الان یه فرصت شما کمک کنید اعصابتون خیلی خوب میشه و در عین حال از همه شما از سوی خواهش میکنم نگر ما فقط بلدیم سویچ کنیم، سویچ هم یه جوری سازمان بدید. برای همین برنامه ما نزدیک 600-700 یورو خرج کردیم و برای برنامه های Ich habe gerade gesagt, was wir machen.
muss Reise kostet bezahlen und alles. Und alle diese Veranstaltungen kostet Geld und ich habe gesagt, wir müssen die Spende. Aber wir machen weiter. ما ادامه میدیم. خواهش میکنم ساکت کمک کنید چون ما وقت نداریم باید سالن رو خالی کنیم. برنامه رو ادامه میدیم با پیام نازنین افشینجان که توی کمپین نجات نازنین هم با ما خیلی همکاری کرد. Wir haben jetzt ein Statement von Nazanin Afshinjan. Sie war in Kanada Schönheitkönigin und jetzt hat gegen Todesstrafe im Iran sehr viel gekämpft und jetzt hat ein Statement. نازنین افشینجان تو کمپین نجات نازنین فاتحی با من خیلی همکاری کرد و ازتون خواهش میکنم سکوت رو رعایت کنید. ما پیام نازنین رو میشنویم و بعد سخنرانی هشام رو خواهیم داشت. نخیر دو کومس هشام نخیر هشام انگلیسی حرف میزنه. اگه حاضر نیست بگم اول حاضرم که پس این دقت کنید به پیام نازنین افشینجان. Okay, بلند کنید von Anfang. If a woman has truly decided for herself that she doesn't want to wear the hijab, who am I to judge whether she should or should not wear one? Thank you, Mina, and your campaign for inviting me to share a few thoughts on hijab, World Hijab Day, and World No Hijab Day. For me, it always comes back to a woman's reputation. If a woman has truly decided for herself that she doesn't wear the hijab, who am I to judge whether she should or should not wear one? I have Muslim friends, including Raquel Saraswati, a local activist who's very liberal and progressive in thought, and says she wears the veil because it makes her feel closer to God. I can't argue with her feelings, and I completely respect her. What I can argue is on behalf of the millions of women who are forced to wear it. I see these women in three categories. First of all, those that are forced under the law to wear a head cover. If they expose their hair, they are subjected to imprisonment and torture. Iranian women have been living under this repressive rule for 40 years. At the start of the Islamic Revolution in 1979, when this decree was set, if just one hair would peek out of their scarf, women were beaten by the morality police with batons, imprisoned, their hands placed in containers of cockroaches. If they were wearing lipstick, they would have to wipe it off with cotton balls with hidden razors inside. Some women had acid thrown in their faces for not properly cleaning themselves. Two, there are those who have been brainwashed by living in a patriarchal Islamist society that believes in order to be a good Muslim, you must cover your hair. The reality is that in the Quran, it does not prescribe a woman to cover herself. Rather, it speaks about being modest. It can be left to open interpretation. Number three, there also exist women who are not legally obliged, but are pressured by their families or society to cover up, and are made to feel impure and cast as prostitutes if they do not. Those women submit in order to keep the family's honor. I am here to see Ali and Samra Zafar have spoken about it in their respective books, Infidel and The Good Wife. Historically, the hijab was not rooted in religion, but rather it was an archaic patriarchal cultural practice imposed on women. The onus was placed on the woman to cover for men's uncontrollable sexual gaze, desire, and lustful actions. Perhaps those men that feel they can't control themselves should wear an eye patch or a chastity belt instead. The good news is that women are fighting back against this symbol of misogyny and repression. In Iran, for example, there's a great ongoing campaign spearheaded by Wesíع called My Stealthy Freedom, which takes place on White Wednesdays.
She asks Iranian women to post their pictures and videos without hijab on the open streets of Iran and post it to her Instagram or Facebook page. Thousands of women have done so and continue to do so as a symbol of silent opposition to hijab laws and other discriminatory laws against women in Iran. Even women who decide to wear their veil and keep it stand in solidarity by waving a white headscarf on a stick to say basically women have that right to choose. Article 638 of Iran's Penal Code states, women who appear in public places and roads without wearing an Islamic hijab shall be sentenced to 10 days to 2 months imprisonment or a fine of 50,000 to 500,000 riyals. Nasrin Sotoudeh is one of Iran's best human rights activists. When I was leading the Stop Child Executions organization, she helped defend many children on death row and others whose rights were abused. One of her clients, Shahzad Zadeh, who was one of the trailblazers in the White Wednesday movement, taking off her headscarf and waving on a stick in protest, was arrested, put in solitary confinement, beaten, brutalized in prison. And she said it was the most frightening experience in my life, not just the pain, but that I felt so alone, suffering in solitude. But then Nasrin showed up. She told me that my struggle is the struggle of all Iranian women, that I'm not alone. She would not relent until I am free. And it is true. Nasrin showed solidarity with these women by showing up to court without a headscarf herself, which were arrested days later and charged with encouraging immorality and prostitution. For this and for her other activities defending the rights of others, she was imprisoned and given a sentence of 8 years of prison and 143 lashes. What makes me sad here in Canada as well is seeing little girls, sometimes 9 years old, wearing hijab at school. I would imagine it's not a very comfortable piece of cloth. It can get really hot on summer days and restricts movement in sports, not to mention the health concerns. An Oxford study has found that Islamic dress code for women in Iran has been a contributing factor to a 700% spike in the rate of multiple sclerosis in women from 1980 to 2005 to vitamin D deficiencies from lack of sunlight. I say very simply, if there is a hijab day for those who feel discriminated against their spiritual choice to don the hijab, there should be a world no hijab day for those that are subjugated and oppressed. I hear my baby just woke up, so I'll leave it there, and I wish you the best. مرسی. صدا هست؟ ادامه میدیم؟ So, okay. Wir machen weiter jetzt, so wie ich gesagt habe, Hisham aus Ägypten ist bei uns und das ist sehr gut. I guess plenty of people know that hijab is pretty controversial practice. But before discussing hijab, I would like to thank Mina for inviting me to take part in this great event. Back to hijab. What is hijab? Hijab is simply a piece of cloth that covers the woman, only allowed to let her face and her hands uncovered. Pay attention to her, and it should not be fitting or tight so that it doesn't show any of her body shape. Why do they wear hijab? Well, the answer for this question is pretty interconnected. There are plenty of reasons for that. During Muhammad's rule, back then, the founder of Islam, there was some Muslims who used to harass women in the streets, sexually harass them. So Muhammad mandated hijab on free Muslim women,
and hijab became in a way to channel sexual harassment to female slaves. Muhammad did not put them accountable to what they have, the aggressors, to what they have done. Instead, he decided to make women hide behind their clothes. The situation was like this. Women are weaker, and since they are weaker, they need men protection. And in exchange of men protection, they should obey men. And disobedience is punished by. That's where hijab fits in the Islamic narrative to women. Unfortunately, until this present moment, there are many Muslims who live with these regressive views in their hearts. Also, hijab is being used as a tool by Islamists to demonstrate their dominance and their strengths. Many Islamic movements across the Middle East have successfully marketed hijab as a virtue signal. A woman that wears hijab is obedient, or sticks to traditions, and traditions such as not having marriage out of wedlock, for instance. And these are attractive qualities to many of the males that live in such societies, male-dominant societies, where equality is considered an insult to some. Some women didn't like the situation. They tried to defy it. They wanted to take off the veil or not wear it at all. And as a consequence, they have faced societal pressures and even sometimes legal pressures. The societal pressures could extend to honor killing, and the legal pressures could escalate to imprisonment. It's very obvious that they are putting a lot of effort in controlling women. Even in some places, non-Muslim women get forced to wear hijab, which is not even Islamic. That said, there are plenty of Muslim women who actually accepted their submissive roles in this system, and they oppose any attempts to enhance the conditions of women's rights. There's also other ways where hijab could do harm. For instance, when they put veil on little girls, they sexualize them, and I believe that should be illegal. Also, veil could cause vitamin D deficiency, because it reduces the observance of sunlight in the skin. I hope people who wear hijab just be cautious about that and compensate for that lack of vitamin D with dietary supplements, because it could have health risk on the children and women themselves. Also, wearing hijab could lead to self-esteem issues and body image issues. If they are forced, they cannot really have say in it, and they don't like the way they look while they are wearing it. Personally, I don't know the way to meditate that, but I understand that many people could view hijab as erotic or attractive, but this is not the situation for everyone. Currently, what needs to be done about the status quo? In my opinion, I think our priority is to eliminate any negative consequences to taking off the veil. We should do our best to eliminate this. First, of course, any laws that enforce the veil should be abolished, and we should keep calling for that to achieve this goal. On a societal level, I believe that we should pay more attention to the ideology behind hijab and combating that and enhancing the situation of women's rights more than we care about the act of wearing the veil itself. For me, the veil, if it signals anything, it just signals that whoever wears it, on average, might be enjoying less freedoms than people who do not wear the veil. It was mentioned that some
women chose to wear the veil, and these women might not face any negative consequences out of taking off the veil. For instance, they will not suffer any legal consequences, they will not suffer any societal consequences, or even spiritual consequences. And in this case, in only this case, I believe that hijab is a matter of personal freedoms out of my scope as a human rights activist. Well, thank you for listening. Danke, Hisham. Wir machen weiter mit Solmaz. Solmaz ist Aktivist und sehr aktiv auch in Deutschland und weltweit. Und سالماز رو دعوت کردیم به خاطر اینکه تو تظاهراتی که در کل داشتیم اعتراض اوریان کرد علیه به اصطلاح یه نمایشگاهی که اینجا سازمان داده بودن. من در این حال تشکر میکنم از شما که توی این برنامه هستید. خیلی ممنون با هم دیگه اونجا بودیم. خیلی ممنون. بفرمایید. Danke, hallo an allen. Ich bin eine politische Aktionskünstlerin und Marktaktivistin für Frieden und Frauenrechte. Ich habe eigentlich alles ganz kurz geschrieben, ich wusste nicht, dass alles so lang spricht. Aber wir sprechen heute hier nur über politisierte Hijab gegen Hijabpflicht, weil die islamischen Regierungen, so wie westliche Regierungen, nutzen alle Frauen aus. Zum Beispiel die deutsche Regierung, um Faschismus und Rassismus zu bekämpfen, macht einfach im Namen von Toleranz für Hijab eine große Werbung für Hijab. Da werden nochmal die Frauen benutzt, um irgendwas zu bekämpfen. Und die Sache ist, dass Hijab einfach ein Kleidungsstück ist wie die Hose. Früher, das ist viel älter als Mittelalter. Hijab hat man getragen noch viele tausend Jahre davor. Aber damals haben auch Männer etwas auf dem Kopf getragen. Hüte oder hängende Tücher. Und da durch Modernisierung der Welt und Zivilisation hat man die Kopfbedeckungen von Männern alle abgeschafft. Sehr raffiniert und ohne Proteste und so weiter. Das hat man aber so nicht gesehen für die Frauen, das wollte man nicht. Denn die Unterdrückung der Frau bringt Osten wie Westen sehr viel Geld und Macht. Die Sache ist, dass die Regierung musste eigentlich sehr viele Programme machen, um die Frauen aufzuklären, so wie wir sehr viele Programme haben, gegen Arbeitslosigkeit, Drogenprobleme und sonstige Hinderungen an Menschheit. Aber wir haben gar nichts gegen Religion oder Hijab oder dafür, um das alles aufzuklären. Und das zeigt schon mal die weltweite Religionmacht, die noch herrscht. Und auch noch die weltweite finanzielle Güte, was Hijab eigentlich an Regierungen Westen und Osten bringt. Nun können die Gespräche über Hijab eigentlich die weltweite religiöse Macht und finanzielle Macht überhaupt nicht bekämpfen. Aber wir könnten eigentlich Druck machen, dass die Regierungen überall weltweit eigentlich welche Stationen, TV- und Radiostationen eröffnen, welche nur dafür da sind, die Frauen aufzuklären. Das würde schon genügen und wir sind heute hier viel genug und mächtig genug, dass wir zusammen einen Anfang dafür auch schaffen, dass wir einfach in unserer Sprache oder welcher Sprache wir ein Programm haben, extra um Frauen aufzuklären und dafür erkläre ich mich jetzt gerade auch bereit, ab morgen damit anzufangen. Aber das Wichtigste, was ich sagen wollte, im Namen von allen Märtyrerinnen, die für Freiheit und gegen politisierte Hijab und Hijabpflicht gekämpft haben und mit ihrem Leben bezahlt haben, wollen wir heute hier beantragen, dass es einen weltweiten nationalen Tag gibt, Hijabpflicht, weil diesen in einer Zeit
regeln, was immer noch gilt, eigentlich schon abgeschafft werden muss. Wir müssen einen Anfang setzen, ein Zeichen setzen dagegen, dass wir etwas bewegen in diese Richtung. Wir werden das schaffen, das ist nicht gegen religiöse Macht. Nur einen Tag in der Welt, dass alle zusammen daran denken, dass die Frauen nicht mehr weiterhin unterdrückt werden sollten. Die Frauen sind die Hälfte von den Menschen der Welt und sehr stark im Osten wie im Westen unterdrückt im Namen und dies und jenes. Und wir sind jetzt heute hier. In unserer Welt haben wir genug Macht, wenigstens im Westen haben wir Rechte, um aufzustehen und dagegen ein Wort sagen und diesen einen einzigen Tag beantragen und das schaffen. Danke. نهایتا تبلیغ کرد برای اینکه ما یه روزی رو به عنوان روز حجاب ترحم بدیم و نقد کرد سیاست دولت آلمان و دولت‌های خانم اختر قاسمی اسمتون موحد خیلی ممنون که اینجا هستیم. اوکی. Wir machen weiter. الان یه دونه پیام پخش میکنیم از شاپارک شجری زاده دختر خیابان انقلاب که به خاطر اینکه به اصطلاح حجاباشون رو روی چوبی بستن و رفتن روی یه سکویی ایستادن. شاپارک یکی از اونا بود، در کانادا زندگی میکنه. برای ما و برای این کنفرانس پیام فرستاده. انگلیسی هم هست. شاپارک شجری زاده aus dem Iran hat eine Statement. Women who oppose compulsory hijab in Iran. Iranian Islamic regime has been resisting on women for many years. Iranian women don't have many rights, equal person, to choose what to wear or compulsory hijab. We have to cover our hair and body all the time in public. There are other rules that they're not even written in law, but the police would arrest women for doing them. The rules that, the things that the Iranian leader called them inappropriate, like riding the bicycle, riding the motorcycle, singing in public, going to the sports stadium, or even wearing makeup or wearing colorful dresses. Iranian authorities just want to spread fear in society and show that they are capable of controlling all aspects of our lives. And they spend money every day on special forces called Gashte Ershad or morality police. Is just simply arresting women. They hover the streets and arrest women violently every day. They don't arrest perpetrators or sick people, they just arrest women. They try to break women by humiliating them, but slut-shaming them, finding them, impounding their car, and sending them to jail for having not proper hijab. As an Iranian woman, I was for a change for many years, but then I realized nobody can help me but myself. I was fed up of being afraid for many years. I was fed up of facing violence every day in the streets. I had never believed in hijab. I wasn't practicing wearing hijab, and I was afraid. I was fed up with living this double life, living a lie. So I joined the other women and protest compulsory hijab. After several months, an Iranian woman, Vida, Mo'hed, went on a utility bus in a crowded street in the center of the city. She took off her veil and put her white scarf on a stick and waved it like a white flag. For me, it was the most peaceful and the most beautiful act of civil disobedience. So me and other
men and women started her path, doing the same thing, and the government started arresting us. I got arrested 3 times and sent to jail twice. When I got released on bail, I left the country. But right now that I'm talking to you, there are many women in jail facing decades of prison sentence. My close friend is facing 23-year sentence in jail for being in public and giving flowers on Women's International Day. My lawyer, Nasrin Sutude, who stood bravely beside us and supported our cause, got a 38-year sentence. We want all the women around the world to support Iranian women. We want to name this day, 27th of December, the day against forced hijab, and we want women, all the female politics, to stand in solidarity with Iranian women and support us. While Iranian girls and women risking their lives in the streets, refusing to wear hijab, female politics from European countries go to Iran and obey compulsory hijab. Please, if you don't practice hijab, if you don't believe in hijab, do not obey this law. This is a discrimination, a symbol of sexism. Please, on 27th of December, everybody go out with a white flag and support Iranian people. Thank you. شاپرک در حقیقت هست در اعلام کرد 27 رو، ولی من میخوام اینجا بگم که فراخوان یا پیشنهاد 27 دسامبر روزی ویدا موحد رفت روی سطح و حجابش رو بر یه چوب بست و در حقیقت یه اعتراض خیلی به اصطلاح مهمی رو به نظر من نمایندگی کرد. از یک قهرمان دفاع زنان داده شده خانم فریده آرمان. Faride Arman ist schon seit 40 Jahren aktiv gegen islamische Regime und sehr bekannte und sehr beliebte Person im iranischen Publikum und auch in Schweden. Und sie hat diesen Aufruf gegeben und jetzt من فارسی حرف میزنم. من خیلی خوشحالم که امروز این افتخار رو دارم که بتونم کار بزرگی رو که ویدا موحد کرد رو به عنوان یه روز جهانی اعلام بکنم و تو اینجا در جمع این زنان مبارز و مردان مبارز و کسانی که برای برابری و حقوق زن مبارزه میکنن این روز اعلام بشه. من این متن کوتاهی که دوستمون عربیشو خوند، من اینجا فارسیشو میخونم و شیرین شمس انگلیسیشو اگه بتونه بعد از من بخونه ممنون میشم. این متن کوتاه رو میخونم. روز 27 دسامبر 2017 برابر با 6 دی ماه 1396 زن جوانی به نام ویدا موحد در خیابان انقلاب تهران با شهامت به بالای سکویی رفت و در مقابل جمعیت حجاب خود را از سر برداشت و بر چوبی بست. کاری که او کرد نقطه اوجی در جنبش علیه حجاب اجباری بود. ما روز 27 دسامبر را به عنوان روز جهانی علیه حجاب اجباری اعلام می‌کنیم. حجاب پایه و اساس بی‌حقوقی زنان و سمبل اسلام سیاسی است. حجاب نماد آپارتاید جنسی و تبعیض آشکار علیه صدها میلیون زن در ایران و عربستان، در عراق و افغانستان، در یمن و سومالی و در بسیاری از کشورهای جهان است. حجاب اجباری، حجاب کودکان و برقع
باید در همه کشورهای جهان ممنوع شود. ما از مدافعین حقوق زنان می‌خواهیم که در 27 دسامبر دست به اقداماتی بر علیه حجاب اجباری بزنند و توجه جهانیان را به بی‌حقوقی و تبعیضی که بر زنان و دختران اعمال می‌شود جلب کنند. زنده باد جنبش رهایی زن، زنده باد آزادی و برابری. ما الان یکی دیگر از قهرمانان جوان دفاع از حقوق زنان، یکی از کسایی که انقلاب زنانه را داره پیش میبره و به نظرم یکی از چهره‌های درخشان مبارزه علیه حجاب اجباری و بی‌حقوقی زنان هست رو داریم اینجا. شیرین شمس به زبان 27th of December 2017, a young woman named Wida climbs on a cable box in Revolution Street, Tehran, and takes off her hijab in front of a large crowd. What she did was a tipping point in the movement against compulsory veiling. We announce the 27th of December as World Day Against Mandatory Hijab. The hijab is the foundation of women's rightlessness and the symbol of the political Islam. The hijab is the symbol of gender apartheid and the blatant discrimination against hundreds of millions of women in Iran, Saudi Arabia, Iraq, Afghanistan, Yemen, Somalia, and in many other countries in the world. Veiling, child hijab, and burqas must be banned in all countries in the world. We call on women's rights defenders to take action against compulsory veiling on the 20th of December and draw the world's attention to the rightlessness and discrimination that is inflicted on women and girls. Long live the women's liberation movement. Long live freedom and equality. آخرین برنامه‌ای که داریم برای اینکه سازمان فمین از ما ناراحت نشه یه پیام فرستادن، اونم پخش می‌کنیم و بعد برنامه رو دکتر ادامه میدیم. Femin hat auch eine kleine Videogeschichte und dann können wir jetzt. ما در این حال تو این فاصله بگم یک کمپین الان اعلام کردیم، کمپین دیگر بس هست نه به آپارتاید جنسی که فمین هم دفاع کرده و خیلی از سازمان‌های دیگر از اون دفاع کردن. قبل از اینکه این پخش بشه بگم که این کمپین دیگر بس هست رو ما الان داریم پیش میبریم و یکی از فعالین این کمپین اونجا ایستاده الان گفته مینا کمپین حرف بزن، بهش مراجعه کنید و کمک کنید که این کمپین خوب پیش بره. دستتون بلند کنید تا پیام فمین رو بگید. Electric post in Tehran against compulsory hijab. This day should be the day that we all celebrate the freedom from compulsory hijab.
Femin will join December 27 against compulsory hijab, against forced hijab on small girls, and against burqa covering women totally. Join you too. خیلی ممنون. واقعا شما همه خسته هستید از یه برنامه دیگه اومدین اینجا. من از فلوریان چفایی تشکر کنم که از سایت هومانیستا خبرنگار آلمانی هستن که تو جمع ما هستن و تو برنامه قبلی هم اومدن گفت مینا کمونیستا ما وقتی جلسه دارن قیافه‌اش خوشگلی. کمونیسم دیگه هستیم با یه تره جدیدی برای همه خوشگل هم das die vorher bei uns war und hast du gesagt, Mina, wenn die Kommunisten, wenn deutsche Kommunisten veranstaltet haben, die schauen irgendwie anders aus, aber ihr seid alle schön. Wenn du möchtest, Florian, ja, فلوریان یک گزارش می‌نویسه و عکس هم گرفت از برنامه صبح، از پشت البته یه سری هم از صورت‌هامون عکس گرفت و یه گزارش به زودی در سایت هومانیستا، یکی از پربیننده‌ترین سایت‌های آلمان خواهد اومد راجع به کنگره دیگه. الان گزارش تهیه می‌کنه. من خیلی تشکر می‌کنم از شما که امروز اینجا برنامه ما خوب باشه و پولم داده باشید. ما الان در پایان برنامه 2 دقیقه آهنگ گل ریحان رو دوست ما امیر زاهدی بخواد به شعله پاکروان تقدیم کنه. اینو هم گوش میکنیم و بعد برنامه تموم میشه. خیلی ممنون. بفرمایید. آره شمردی؟ بیا بالا بده. Danke, alle haben schon geholfen. مرسی از همه شما عزیزان، خسته نباشید و اینکه این همه به ما کمک کردید. من اعلام میکنم که چقدر جمع شده. 720 یورو جمع شده. 150 دلار کانادا و 670 کرون سوئد. Okay, I'm going to sing a song under the name of Guru for Reham Jabari. You can sing this song with me, please. میتونید با من جلسه قسمتش رو میدونم بلدم. گل ریحان شکفته، گل ریحان جان، گل ریحان شکفته، گل ریحان جان، میکارم همچین و همچون گل ریحان، گل ریحان، گل ریحان جان، میچینم همچین و همچین گل ریحان، گل ریحان، گل ریحان جان، ریحان جان، گل ریحان جان، گل ریحان. از همینجا ما اعلام می‌کنیم روز 27 دسامبر در شهر فرانکفورت هستیم و اعلام حمایت خودمون رو از این اکسیون همینجا اعلام می‌کنیم. Wir werden auch am 27. Dezember auch in Frankfurt auf der Straße sein und solidarisch mit euch sein. Sehr gut.
حتما خیلی خوشتون اومد. خسته نباشید.